ហើយមកគុំរើនពោញោមប្រុសស្រីគ្រប់គ្នាអ្នកចូលរួមស្ដាប់ការឡាយបកស្រាយសំណួរញោមម្នាក់ដែលមានឈ្មោះថាសូរិយាគាត់សួរថាតើជំនឿខ្មែរយើងដែលចែកនៅរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺនិយាយពីសេរីភាពនៃជំនឿហ្នឹងតើវាមានន័យថាម៉េចចង់ឲ្យជួយបញ្ចុះលឹងណាដូច្នេះបានជាសួរនៅក្នុងវីដេអូផងបងអាត្មាថាការចែកលេខបញ្ចុះ ក្រទៅទុកដូចជាការសរសើរសូមមួយបាទញោមណាម្នាក់មានពេលទំនេរទៅបើករដ្ឋធម្មនុញ្ញរបស់ខ្មែរយើងមើលជាសភើក៏ដោយជាសម្ដីដែលគេបានផ្សាយនៅក្នុង Google ក៏ដោយញោមបើកមើលទៅនៅត្រង់ចំពុក 3ដែលគេនិយាយអំពីសិទ្ធិនិងករណីយកិច្ច របស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរណាចំពោះទី3មេត្រាទី41ចំពោះទី3មេត្រាទី41គេនិយាយគេនិយាយអំពីប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមានសិទ្ធិពេញទីចំពោះរឿងជំនឿសាសនាហើយការប្រតិបត្តិចំពោះជំនឿសាសនាត្រូវថិតក្រោមលក្ខខណ្ឌដែលរដ្ឋធានាថាមិនប៉ះពាល់ដល់សាសនាដទៃមិនខូចសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមនិងមិនប៉ះពាល់សន្តិសុខសាធារណៈ ប្រជាអន្តរជាតិគេនិយាយថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមានសិទ្ធិសេរីភាពមានសិទ្ធិពេញទីក្នុងរឿងជំនឿសាសនាប៉ុន្តែរដ្ឋបានធ្វើការធានាថាវានៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌមួយដែលជំនឿរបស់អ្នកនឹងមិនប៉ះពាល់ដល់សាសនាដទៃមិនប៉ះពាល់ដល់សណ្ដាប់ធ្នាប់សាធារណៈមិនប៉ះពាល់ដល់ប្រយោជន៍ឬក៏សន្តិសុខសាធារណៈហើយគេបានបន្ថែមថាពុទ្ធសាសនាជាសាសនាបរិសុទ្ធ អ្នកធ្វើការពន្យល់ញោមបែបកំណត់មួយចំនួនឲ្យញោមបានពិចារណាតើជំនឿសាសនាដែលនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញគេនិយាយនេះគេចង់និយាយថាម៉េចតាមពិតទៅវាអញ្ចឹងណាញោមយើងត្រូវយល់ពីដំណើរនៃការកកើតសង្គមមួយចំនួនសិនអាត្មាចង់ឲ្យញោមបានយល់ពីដំណើរនៃការកកើតឡើងនៃសង្គមមនុស្សមួយចំនួនសិនជាឧទាហរណ៍ដែលអាត្មាធ្លាប់លើកតដែលត្រែឧទាហរណ៍ថាបើផែនដីមួយនេះ មានតែយើងម្នាក់ឯងនោះផែនដីមួយហ្នឹងសត្វតែមានតែយើងម្នាក់ឯងដូច្នេះប្រសិនបើយើងជាជនតែម្នាក់គត់ដែលមានវត្តមានលើផែនដីនៅពេលនោះយើងចង់បានអីយើងចង់ធ្វើអីយើងចង់សប្បាយយកអីយើងចង់ធ្វើយ៉ាងណាយ៉ាងណានៅក្នុងពេលនោះវាអត់មានខែកដែននៃការកំណត់សិទ្ធិរបស់យើងទេ មានន័យថាខ្ញុំសម័យមួយបើផែនដីមួយម្នាក់ឯងខ្ញុំកើតលើផែនដីហើយរបស់លើផែនដីនោះមានស្អីផ្សេងៗដល់ពេលយើងចង់ចាប់អីយើងចង់សប្បាយអីយើងចង់យកអីយើងចង់ដេកដើរឆោងគួយស៊ីចុកជុះតាណាទៅតាណាដេកតាណាយករបស់ណាចោលរបស់ណាវាអត់មានត្រូវខ្វល់ខ្វាយអំពីខែកដែននៃសិទ្ធិរបស់យើងទេវាគ្មានអីត្រូវខ្វល់ខ្វាយថាការចង់បានរបស់យើងវាត្រូវនៅកម្រិតនេះបានហើយបើលើពីនឹងទៅវាមិនត្រូវទេណាពួកយើងតែម្នាក់ឯងហ្នឹង យើងតំណាងឯងលើផែនដីទៅខ្វល់អីយកតាណាក៏បានបោចតាណាក៏បានគ្មានទេឈ្មោះថាការបំពេញគ្មានទេឈ្មោះថាការប្រើដល់សិទ្ធិពួកខែដែនគ្មានទេប៉ុន្តែនៅពេលណាដែលគេឯងកើតដែរមិនមានអីតែយើងណាគេក៏កើតយើងក៏កើតក្នុងគ្រានគេថែផលតាមលំដាប់ណាយើងក៏កើតគេក៏កើតកើតបន្តក៏ទុយគ្នាជន់ទី2ក៏កើតជន់ទី3ក៏កើតនៅពេលនោះវាតម្រូវឲ្យមានការចែកដែកវាតម្រូវឲ្យមានការបែងចែកដែរ ផែនដីមួយដែលយើងធ្លាប់តែយកម្នាក់ឯងវាត្រូវទៅឲ្យគេពាក់កណ្ដាលហើយបើជន់ទី2កាត់ឡើងវាត្រូវបាក់ពាក់កណ្ដាលម្នាក់នេះហៅថាសមៈធរឬយុតិធរពីធម្មជាតិតោះនេះសមៈធរជាឈ្មោះដើមនៃយុតិធរសមៈធរឬយុតិធរពីធម្មជាតិវាមានន័យថាម៉េចវាមានន័យថាធម្មជាតិហ្នឹងអនុញ្ញាតឲ្យយើងស្មើភាពគ្នាឧទាហរណ៍តាដែលថាបើញោមកើតមកលើផែនដីម្នាក់ឯងញោមយកផែនដីតែឯងក៏បានដែរពួកគ្មានជន់ទី2ហ្មងយើងចង់យកតាដេកតាដីស្រែដី
miền này nhưng trong do ban thành ta do của ban của bạn này cứ phải đầy muốn cứ bỏ dường bỏ thay chẳng mà còn ở về chuẩn thì bị cả đấy chấm này tiệm cần ta là trời bán đòi kê mẹ đã thằng mặt viết trời tàn trong hai phó là viết trời tàu kê tiệm cần ta trong đi chia sổ mẹ thua để thua mẹ chết bắt đầu lại ta dương sổ an ấy đã tha dương trời bán tiệm cần ta có
có pro thai dương sầm an từ lơ tầm lại dương kiểu mà lúc càng được phản đấy dương cua từ bàn được phản đầy nữa ở chỗ một kia một cả màu sma từ dương đấy ta kia mình cua từ tuột bán được chẳng mày đối với việc ta kia từ tuột bán đấy hai bậc chôn pin nhé ta ca chạy phản đầy mùa gì pí giống người ta mang đẹp đàm nè mình sma mình chẳng cho bậc chôn tí bay cả lại chôn tí bay cả lắm do chỗ này ta nè tầm pin nó mà phun thì thật phun chỉ bay thôi chôn tí buồn cả lắm phun chỉ buồn thôi ở chỗ bờ rọ con rọ mờ nè cả lắm ta trời thường mình cứ chạy như thằng đồng thời ở vậy đây tham lược là một nít cho người dân pi thầm lại đi cao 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 sừng cung một nút vì thưa ơi sất đại dương thọ tự tuôn ban vì thọ mà chết chỉ sất đo tự lùng tự liệt miền khai đại nó khai tới chỉ sất đại thật nơi không khai đại mối xóm rung khai tới chỉ sất đại miền khai đại chừng yên chừng bốn khai tới chỉ sất mối đại trời riệp cho mọi miền sân đạp nó khai tới chỉ sất mối đại trời riệp cho mọi miền phía bà lót khai tới chỉ sất mối đại biến hiện chậm nái mà đừng sất nợ tẩy mình ách lưu phạt nè được không biết là lời nó phụ dương càng được hàng đầy mai dương còn dây sao đầu tới dương dây thật đất này dương có phần nát đi dương có phần nát nè thằng oan nắng trời biến sất bòn bòn nè ở biển là nam mũi trời thầm an thật luôn ấy lực kỳ thì chẳng bán chia được không làm sao đó thầm một nồi mai dùng từ mưa tới được dùng bột bay nó trong biệt trà tân á thôi này dây sao mà thành dây bẹp bòn sất đáy kỳ này dây âm pi sất nó có sất thôi sất đi sất nung mà gặp lúc sất còn tại cái nơi ta phải chạy trai trai đang tham mình ai prà prà được sất bọc luôn ở tây chỉ cao bằng pin ở khó khai đàn thì hãy nằm bay cầm nọt bàn tha sất bọc này nào lưa rồi mình lứa cứ cầm nọt đòi chấp bạc để kiếm miền trả tụ mình mấy cầm nọt đòi ròm dưới nghỉ bộ bộ cầm nọt đòi ròm dưới mà nút cũng là vô khó vô đặt luôn ai nâng xài bẻ hay chẳng hạn đủ tí bị đá bộ nơi miền buôn bàn ná thầm lòng dây dùng đặt bộ khá là nâng chê thì vô đặt luôn ai nâng cà phì vào bộ rùm đối với trong cả mơ lực hẹn đấy riêng chương càng đã kê đại nhé mưa nghi ai nụ nơi nó mỉa rong thật luôn ai chỉ mà chặt kê chỉ kiện chè hay nó nãy đã phạm biết thôi biết nào phạm biết thì vì cho lòng luôn biết khu các bà cụ priem đang lái vì cho lòng chứ hay thì vô ra được nông tin đấy cũng toàn đang làm pi và nạn đang buồn được nông prung mạnh vậy nữa nên vậy định lên bong và dân bà dương vô prung mạnh mà ăn được bọt thì vô bản nặng mà ăn được bọt không sau này bữa thứ bảy chân ăn được bọt prung mạnh thì vô prung mạnh mà đã không chỉ phải xây vô bản nặng để prung mạnh cho prung nó vô mà ăn được bọt không dương sau này prung mạnh của mình prung mạnh này rung mạnh có mình chọn cốt cô mình chọn để biết được sao lo cả câu chứ nghe đã sợ bà lại em chú không bà lại bà hai không mà đang chỉ bà lại đã tới đã máu có câu cô men bà hai cô men viêm chẳng rung mạnh có mình chọn cốt cô mình chọn sát na đồng ta cùng chọn này sợ ngay nó cứ chẳng tiếc chẳng lòn tại rung mạnh chẳng nổi nhung nếu hôm nay đây có rung mạnh nhá tham ăn rung bị tràn thèm thì thà bờ đẹp có rung mạnh nhá đẹp châu vô lùng an để rung mạnh ăn bọt phong cứ luôn nới chay và nặng tam rung mạnh như miên và nặng buồn anh ấy chỉ cả sát sai đến xấu thế nhôm na đại chi mà nuôi chi sẽ đáp hết phật ai chul biểu bày để tham ăn vậy ai chay mà tăng lại sắp đáp bàn đi nơi con ông prom ánh cái chay cà ruột nữ tranh từ chia vạn nặng buồn thầm thống hai vạn nặng tăng lại này ấy miên cũng phù chiên khnì nâng khnì cà đại vạn nặng tăng oan nâng miên cũng phù chiên khnì nâng khnì ta cầm nọt đòi ấy mình bên cầm nọt đòi chấp bắp vào tì tì cứ cầm nọt đòi miệt trả vào bẹt nó không cầm pi prom anh sát na cái bán sát sê tha phụ priem đằng lái chia vào nặng tì môi chia vào nặng cầm pool cứ chỉ chôn chôn cầm pool cầm pool tại phụ kê nâng cao chân âm pi mọt bỏ đẹp prom phụ nó tu sanh prom anh sát na prom cứ chỉ đã bằng cát lô toàn đấy đẹp prom cứ chỉ đã bằng cát lô còn miền lạc cả nặng à mà tạ thê miền lạc cả nặng chỉ đẹp thò mà chiết mình prai mình prom mình bài thliê ai bậc cao cực giang ban ai bình chia cực giang ban thoát chặt tay lẹ hà năng lẹ cái nạn này prung mạnh nó còn biết prung mạnh sa sơn à hỏi prung mạnh này anh rồi có phải prung này anh ban bằng cao nơi phụ priem thằng lại đấy chỉ có một bóc phải prung priem thằng lại nít phụ kế ru nữ đòi vô là thạc luôn ấy nó phụ chiến chôn đợt tây đòi thòm chết đôi chân ấy nơi không sở máy của tổ cáo miền priêm phụ khá năng về nà đại phụ quạt tư không chùm nông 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 chùm bộ rọ khang ẩm phục rồi bọn này ai nâng từ lơ cũng bơ nó chỉ priem sắp nghe hai thao ốc và tàu chiết bộ rập sắp thằng pi khang hai priem đè
còn bềm đại ca chân nhầm bia bộ mà đại bềm bập bênh tận họ bài nó chặt tổ thai chỉ chôn chôn cấp bộ đối với trần quỳ lừa trần đào mục bởi tháp tất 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 môn kỳ nhà xem thấy tất tất bị trào đi bởi tháng ngụy tập với ngụy tập nơi nơi cái tai tật lừa ai nhà na đây mình vô đi sao tên ngụy nơi cái tai tật cào miền tam biên trong bản bởi tháp lợi đài với bởi tháp nhà nhà bềm đại ca chân âm pi ôp tàu chiến năng mâu hỏi nhà xem thấy trần ai kiền thì bởi ai đò mâu chấm đấy là lừa cầm ra prung thế giống đại khang khang thế kỳ ruộng trồng kỳ vô tháp bộ bìm đường lại nó có bộ bị thò mà chuyện đời xá kỳ vô tháp đồn ta bỏ kế ca tầm tí và ao bỏ đẹp prung đẹp prung mới bằng cả lại anh đi prung mạnh nha đó về miền vạn nặng mà bài tiền nốt râu mà bị bìm có rục bìm lực đồng càng bìm bàn tay của phụ nạ đấy cứ vạn nặng sạch và nặng sạch đi nếu không còn bị prung mạnh cái bàn cha thá cứ chỉ nhận đây ca tầm tí đại cả đồng pi bảo hoa cả đồng pi bảo bảo hoa được đại bảo bảo prum nhóm bị tiêm chưa bảo được cho nên ban chưa vận nặng bọc sạch năng từ rồi to đồng pi tiêm thằng lại nếu sông nông sông máy đại bờ sang phút mình toàn trạm đăng này nhóm số bảy bảy đại bảo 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 nước non đi chợ vàng nó có bầu chia bìa này, cụ đại tầng lái tụm miền miền này, bản ná của nơi ta có rụp bìa này, toàn này chung, à, đào tiền miền bản nặng mùi tiền luôn, à, bộ kê râu ngầm pi bản nặng sắt, cái áo mô thá bản nặng về sắt, bộ về sắt nó bản đo lấy, bản đo bộ nẹt chân nuôi, bộ nẹt oxy thông thông, bộ mình tray đi chợ ca cầm cầm, vật lý tray vô thia, kêu vùng riêng rồi có bộ à chỉ có co bộ nẹp viên để vô tuần ấy thông thống này bộ đã rộng xì miền bộ miền mọt chỉ đầy sẽ đang đầy về nhà bộ nẹp đi chơi vàng nữa mình trầy tròn cào nữa cái ao chung một tháng bộ về sạch nẹp miền bộ miền mọt thì sẽ thay hạ ở đây chắc này bộ nẹp tăng quan nó râu mà bị bướm râu mà bị sạch tỏ tiền chắc bạn gì thì càng ngụy chất với nhau bướm tăng ngụy lớn cái sai tập nhất này bướm tăng ngụy lớn sai tăng ngụy vật to bộ trầy hạ ở đây ngụy râu bị sạch anh đi gặp ông này dây âm pi mê riêng ông bác cũng mạnh tích ở nhung dồn đã bày vì phía ở nhung dồn bây giờ đây này sát ná nè chả mưu chôn quỳnh rõ thông nữ mày đó bê miên văn nặng mùi tiết gà thờ vệ sạc ở gà thờ sốt trạng sốt trạng sốt trạng của đàn à với bộ nạ sài bộ nạ chấm ca bộ nạ làng thân áo là nó bởi dây khám ai chứ đằng thần thiên mày môn nên đã làng thân áo đó tại bởi thần dây bị rõ khám ai nạ làng thân áo đấy nạ bạc con nạ lụng chạp hui văn cái bệnh cập tịch tuổi nè rốt mặt tàu nè rốt cỏ bay giống như ta thì khlo anh đấy cái ao chmu thá vần nặng về sạc cái hà viên vần nặng sốt trạ tiếp chiếng bream tiếp chiếng snack hai cổ tiếp chiếng ốp mình trai khắp ở đây này đào tiền miền mà đồ mặc rồng tiếp bẹp prom ở tour qua tháp cao thế đang mò bên nào thế được chặt của đoàn mò bên nào đang cứ phụ nẹt phòng tiền phụ chặt điền nó còn nông prom mạnh cái hai thà chặn điên lưỡi hà rực phụ đại kế mình tốt nông này phụ hà rực vì bên này chẳng phụ đại sạp sôn hà thì cắn này phụ hà rực được phụ sạp sôn cứ phụ đại bên kế mình tốt chuyện mà nông thà bàn này nó còn ca pro để bắt bọn thì vì sao mày muốn bơ thà đại chứ được mình trầy nâng được có phụ pre mình nâng cái đà lấy ô thọ đà đà lên nhá đà đà thức nghị về nước khơi chặn điên khơi nhận sôm tiền nhá nhưng ai biên sách nông cao vay cho thẹn mình nông của bạn này sơm an từ lưỡi hại đấy sơm an trong thang mình nó chỉ hại vừa dương khơi nước này dương nó việc vì chẳng rầy à rong mình tập bài chất chẳng rầy à bọn mình ăn cồn đời sái đời sao mà đẹp nó mọc đa cặn mục nhưng mà dương khơi đôi khi nó dương miên sân trong cao bài chậm đòn hai chuyên một hình nó bị dương chặt vô từ lỗ đố của bàn này vô từ thơ đẹp ra vô từ thơ bọc quân vô từ thơ sậy bẹt cha vô mình mình từ bọc ra thì anh ấy bị sơ cô mai thì kia này gì ở anh ấy bị tập lại giờ tại thì nơi con ông cho bạn nó sang mình để dây thay chôn bộ phê bộ nó không cho bạn tiệp hòm nhớ sao mày mờ và sân ba nó nhung chia và sân ba dương do bản đại tăng bù nó mà đăng sọc máy nhung cần tháp bộ dương luôn nơi ba mặt khải luôn nơi viên chẳng này bộ nào bộ của bộ cọp mê ai bộ sai nhưng luôn nơi bài sai tới bộ trai bài trai tới ai bộ phẳng luôn nơi bài ôi miền nào dục đầy mờ đi dương luôn ba mặt khải đi hay nâng hơi chỉ mê đến bọc rung mạnh mình ai mà ăn vọt phòng tử tạm phở đó bạn giấc bạn đã thầm ăn lương thả sọc ngay nâng rung mạnh của mình này mày không ngay nha
prong mạnh còn mình chọn prong mạnh, put còn mình chọn put lại nè, put còn mình men put, prong mạnh còn mình men prong mạnh thì thả chọn prong mạnh men thì, bộ prong mạnh ra cho nó mà vọt, giờ bộ móc ru biết không ạ, bộ đội đồng cam prong mạnh ra cho nó mà vọt, hãy lấy điện về, lấy điện về phòng, trả nó vọt nó cả bộ chia dài phòng cắt cả co chiêm cắt cả co bộ pe đội nepal là mà nó mặt prong mạnh, bộ chia dài mà đâu nó nhưng lại khởi nhé nepal, dài nhập vị thi bảo kê prong mạnh thì mình cũng về bảo kê đó tập buồn. Miền Pram mà thay đổi thay tại buồn đó vì miền ở tháp ở về dạ trụ ở về xa mà về ấy lúc này bạn đang về tầng bay tầng buồn nó miền về môi nó là kì để gì ở pin buồn vị thi nó cao và cọp bồ chia prea do chật prea là bay xong sẽ đây xuống đây hơi được không có buồn vị thi rồi bảo kê nó kì mình bán khoa là bài thay ca làm sao để chan chỉ ba và cam ấy thì sống khăn cho chật prea bạn nhưng bạn chỉ lấy bảo đó nè các thần sna hindu rồi cổ prong mạnh những bộ kia nó mới cắt cái cò của về chiêm bộ chi dài cho là hộ tăng vì sao mày mà to lên toàn chụp phong sọc dương ngót thế này và tê không nó bò là gì những miền bạn đang thế cái thằng tiên ở miền Nepal ở miền nhôm à tham ăn để tham ăn không lương món nó cho nhôm mà đang thả sọc ngay đó nhôm prong mạnh của mình này prong mạnh của mình mới khá nó cốt của mình mềm hai bữa thả ô chỉ sát na này đồn ta của mình mềm tiền mà đang chỉ xây có đấy dương là bảo nhung bên trong chấm muối nó là bảo sao lo cả cô sao lo cả hai đi đấy sọt ngay mà đang xây vật đó con thì pro mạnh còn mình trời cả bốn cuối cùng trời cả bốn thưa trong lớp phần vô nhôm âm pi tầm nào đam tâm này cao co cao sầm cung một nút vì là đại phụ dương cao tràn lan tràn láng vì thưa ơi sật thị sợi hiệp rồi cầu sật thị bỏ dưỡng nè vì chập đam rum tôi vì đó dân cả được hàng đây mình ấy dân ai vô hàng đây này anh của bạn này là vì một nụp nhẹ cát láng hàng đây tôi chạy chạy cả thả một nụp bì nhẹ cát láng tôi cũng chỉ bì cho bờ một nụp vào tay mai cát láng này đây mai vào phần nắng ta cụ dưỡng tôi ban vào phần nào đôi chân đấy nước về đây sừng cung một nụp cát láng sật thị ở bờ chân mình nhẹ tôi ban vùng tàu sật thị chân mình nhẹ tôi ban mô tháng ai đang bấm tiền kế và sang bà pra viết tôi luôn đi về sật thị ở bờ chân mình nhẹ tôi ban cầm nọ ở chỗ bạc loài tha vì miền khát đen trầm nà hai đằng bay cầm nọ tha sật thị bạch nà khó sật thị bạch nà tới mình mến cầm nọ đôi rộng thì mình mến cầm nọ đôi cao vô khương thì mình mến cầm nọ đôi cái lệ bỏ mình ưu tế cứ cầm nọ đôi miền trạch bạch tốn đấy nhung còn tái ở thamà ban lưu cầm bì ca hù nơ rồi bỏ prùm rồi bỏ nè càng prùm anh sạch nà vì muốn phụ kế cầm nọ nơi sật thị bỏ phụ kế từ tám buồn bè mình mến từ tám cho bạch bỏ thị thị dân ban chỉ phụ priem nó đa từ ná càng từ năng phụ trường càng phụ priem nè trường càng và trăm bát tì từ ná nó cứ thắt càng gây từ năng mỏng so bây giờ sẽ đánh cô rút ao đồng tôn cho mùi priem này priem mà còn priem đa đa chẳng á khởi phụ mà đục vạn nặng cao bọc luôn nó đa cắt bốc á ai miên sơn từ vay của bạn này đời sống an thanh là nó thua chẳng ai chụp này chân nửa đâu mà nó thì dọn ngay khá là nhung đa từ lên thì nó dọn ngay nhung châu hàng lá kì nè ta cầu thông thông bảo kê thì châu từ nòng hàng kịp phát ảnh cái hai đôi tập đọc cô liền mà sai cái hai chạy thì sàn tiếng cái pháp chạy chẳng hay là kêu đây ẩn bao kê nó cái phái cái bao khúc tầng đầy mày dừng từ lên tiếng đâm ngó xuống thái bên bạn bao kêu đang chào bởi vì nơi thay sao cái bao cái chương tròn tiền rú kia mình trong tục kêu đang chào thế lại không mê nhận xong tiếng nó rơi vào kêu nó tự phát to vì chẳng ai tạm đó kia nó chuôn chồng ai phát anh em sao nó mình tục kêu nói kia phải thế lại kia đang vô tự phát to thế chẳng ai trên bị mua nó tự tạm đó kia nó sâu in chồng chẳng ai được hay sợi nó bị chọn đời vật thổ mình chọn đời chơi chọn đời thmo chọn đời chùa chọn đời bay chọn đời keo chọn đời là bao cài luôn chọn đời nó mày dân phát câu thời điểm như này chẳng ai được mình chẳng ai đang chọn đời chơi chọn đời đô chọn đời nem chọn đời là bao prà prà chọn đời ai chọn đời khao bộ đồn ta dân muốn làm mày đại chun nào với đa tân á sẽ bật cho mong vậy ngày nắng á muốn xiên chương đa tân á sẽ bật cho mong sạm bữa dân tạm buôn á thời gian sau vừa thay cho một khả năng thấu chiêm chiêm khả năng buồn vừa thay thời gian cho một khả năng thấu chiêm chiêm khả năng buồn bàn thể đầy xuống đầy mà đầu gì cả vừa thay vì là nghệ sĩ và họ mò cho một tăng tăng pi đấy ngày đang tới đây kìa đã là rồi thì từ nửa bọc là tiền đang thay bọn cổ so từ đây ló thưa to tập thưa cả cái gì bọn bán to tiền đang thưa bao nhiêu tất cả về đặt tiền mà cả tiền đang thưa bao nhiêu tất cả và tiền là nào bài một thưa từ lại chẳng thưa bọn của bạn này thưa bọn cả chị bọn thì là về trong số máy và đang kê cho mẫu kẻ bị bọt nó chiến lúc này cái chặt nó bị bông từ trường hay ấy chẳng đưa thật thử tiết ra bài một tất cả đối với giống cho trung chứ mà đã nó chiến
hỏi nông nghiệp đào viên bị cho đào nó mà đâu nó chết tám trung trung đồng tử là ngùng nhầm đào thì nó sẽ bật cho mọi người sinh viên toàn chân chung này thì ở ruột nơi nông dùn chân mà nông sọc mái mơ tập bóng tập là các bạn mùi thì chân mà nơi nông sọc mái sẽ mãi sẽ cùng đi này dùng rừng môn mày nó nên là các bạn mùi thì dùng mưu thọt rây tăng rây thì lúc đâu tay cặp bóc thế này bây giờ dùn mà nông sọc mái là mơ tập luôn tập tê thì bị đào phần sơ khoa ngay khai thì cũng là bị liên cơ đầu tiên này cái rô năng phía trước này nó bị liên cơ đầu tiên chạy bên ai nó không bố nó đào thì nó bắt cho bóc vậy mà toàn là nó thơ tiết giảm mơ tiết thơ bị cái nhung luôn thơ vì chơ cực kỳ nó sôi thật lẹ thằng này thật lẹ bà nạ chú cột nhầm nó kia thật chú cột nhầm mình nhu mà nẹ còn dầu bị mà tù bà ta đi côn ở rừng chơ nó bị bẹo con nhưng rai hình sôi ớt bù lục bà dô thà chơ tiết nó chơ bầu cực kỳ bầu ấy nó dô mà đạ tiết nó cùng lên cạch nè bàn tê thằng này nó thật lẹ nó cùng lên cạch nè chơ nó cả đại bẹo con rừng nhưng rai rừng sôi nó bị chú cột nhầm ạ nó bên bồ đất nà thì nó thật chú cột nhầm ạ bẹo thật lạc bồ đất nà dô tên giấy bằng gì bà lọp nè sọt lọp nè sọt thằng thằng chú cột bộ đại ca mà riêng tê riêng thằng cừu tia gì rồi giờ chụp bầu tập kẹt tê sna rừng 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 mạnh tập về cái sân đây thá thà cái chân này nó nòng cái tập lọp chẳng dù dù nòng đẹp sọc từ rừng hình sơi rừng rừng chơi cực kỳ mình chơi cái dùn tới cả này bởi dùng bởi dùng bởi dùng khai chơi cái lũ dùn tới dùn một bọc bầu cực kỳ bầu chơi tia luôn bầu cái đòi bây giờ bầu bầu răng bầu tật chơi nó một khlầm bị chạy được bàn thay vì mòm à cô chơi na đấy mày dân cặp đàm cháu nó dùn coi cho ỏi tàn tàn tổ đại nó đàm bồ đấy mày dân khai chắc màu khai kỳ nó dùn ọt chưa giống này vì cái miếng màu cho na tôi dùng đàm bồ thì đàm bồ đàm chơi đấy nó bị mua mà dùng vậy coi cho ỏi cái tinh những cái mình luôn nhớ là cái tinh mua bây giờ lớn luôn miền tây khai chơi con nam nó để dân thật khai màu khai sâu nó vì phải chạm vì kho tàng của nó xa được cho nên nó bón thì coi cho ỏi nó bị lục bắt bón xa nơi cam chia cao đàm chơi na dùng hoặc vì mà đời nam trong này đôi mắt của tinh này đó bây giờ lùng ở lùng quạt sao ấy nó không mau bị bể chơi cực kỳ thơ tiệt thật là này đó tập bền tới cột xa thì nó tạm tiệt rất là mệt chơi cứ nghe cứ ngang tôi sẽ bóc chạm hay cá trên bên ná cá trên bên lục tê thật là kẻ chế bầu tê phỏng hàng chốt nhau vậy mà anh thế lục thông cang vậy nó đầu đường ấy tiết là bộ nó แต่ทำมาสักสักพอประมาณนี้ก็ได้ใครใครทำมาสักก็ได้เวยก็ได้กับไปกับไปได้เป็นเวลาสักพอหน้าเราเรื่องแต่พวกตัวงอพวกเรื่องใหญ่ยังเอาไปงอไปนั่งรู้ตัวเองเด้อายุสามสับจีนเลยนั่งรู้ตนาเด็ดมุกจ่ายเดี๋ยวได้งอพวกใหญ่กับปั๊บนะเดี๋ยวได้สักทำไมนะเอาปนชวดได้นอนแต่นุ่มอ่ะแล้วจังพีทมาทารุงเอาหน้าถ่ายชวดดีแมงโกนมันเป็นแมงโกนมันจบได้เชื่อที่นอนตลอดยังตอนไหนบอลสักลายรึมซ่างะลายรึมลายนะเอาแต่ยงมาซาจดเพจหลายเพจบอกซูมหักเตยเอายงมาซาตามดานติดติดเคยเนี่ยอนุกรัตเราบอลอยู่รอมไตรอนุกรัตต์ดำเละอนุกรัตนะเมียนตัวในตีดำเละตะลายหรือผลักโดอนุกรัตอนุกรัตเราบอลในยุรอมไตรนะเพื่อเราอยู่รอมไตรเมียนเปคลาเมียนคลำซาไปตะลางตอนไหนเมียนเปคลาเมียนคลำซาไปผลักโดมุกตัวในตีเมียนเปคลาเมียนคลำซาไปตะเละได้ลาวรื้อมันลาวนะได้เละรื้อมเละรักมันไตรยะมาอุ่มปีครูนายตัวจะรักดูโซจะรักตีในขนมสระประเภทนากระดอยเอาแต่มันไตรนะปรังไตรบัดประกอบเมียนไปยาวจะรังบัดประกอบในเราทำไปบ้างคือหอยเละกินจัดตีอยู่ชาเกตลาวไงเละอยู่ลำไตรจะได้อยู่ลำไตรกินเมียนในบางเกจางดังทำมันไตรนาอมันไตรนาการไปยาวดอกปัดมันไตรนาการไปยาวดอกเชียนมันอยู่มันชาเกตลาวไงหายเบาไปเละทนายนะแต่กระดอยตัวเรือรักบอกล้วนอันที่มันเละทนายนี่เนาะตอนนี้อยู่ตอนไตรลังทำไมอันเละไปได้เวมเมาเชอร์เปิลกับกีนั่นเองคุ้มชดรอตามโลกนั่นไงไตรตรวจมือเรื่องอันที่ดาวน้องเทยน้องบ้านอยู่ตอนไตรลังทำไมอันเละจังกีซาเออร์ตึกกีเฮกยาวไอ้หนุ่มบุญไปตัวจะรัดจะรัดไปอยู่คลายกระวัดจูนชนะได้ไอ้อันเละตัวลายกระดุมลายกระดุมเลยลงเทน่ะโยมมันไตรสก์นาได้เลยลงน้องต่างไทยต่างทำไมต่างยูนได้มันไตรยูนเอาที่เห็นตัวจะรัดรัฐบาลกี่ครั้งน่ะกีแต่เละไอ้มันเละนั่นไม่รู้ครัวที่ปากจนบอกเกี่ยมีพนัยด้วยกล้ามร้ายยังกี่ตรวจมือไตรบอกเกี่ยใครเกี่ยมาบ้านยารอดบอกเกี่ยเอาแต่ครบทำมันติ้งแต่แหลกบักยมมันได้เคยปอนเมียนในการมันต้องมันไตรบอกเวียดนามบุยได้ได้กอดใจโดยบอกกอดปอนปอนดาราแต่ซีมาหกช่างงานยังปอนเวียดนามบริโภคในไปตะเป็นไตเธอมันไตรปอนนั่งซีมาหกมันจานสัตว์ปอนดาราแล้วไปกี่ตามตรวจตามด่านมือลงปีปากจำนวนบอลนั้นบ้านนั่งเคยเราเคยทำซีเราตีตัวจะได้แหลกบักเราทำบ้านเวียดนามคลั่งยมประเทศเกี่ยวกับลายยุติธรรมยม
lại lại mà tiện tàu bầu cái bầu chua đấy thế nên mình bày bộ đặt na đi bật lọp kia cần chưa này ở trên tê sna trên tê sna bật lọp này sắp tới chua đúng không nhôm ở tham á cặp bông tai này chơi nhôm ban vô tha sự thiết bảo bộ dưỡng vì vì miền từ lùng từ lê bị đàm tì lao còn tái vì từ lọp từ chỉ rôm tối vì từ lọp từ chỉ clay vì từ lọp từ chia cầm nọt tham miền bồng biên lơ kế mình bồng biên lơ kế cứ cầm nọt này chập mặt mình ai cầm nọt đã rõ mê rồi bơ cầm nọt đã rõ mà nô tầng lái miền sổ tật thể nâng tu tật thể khục nìa lực rung mạnh nhắn cao màu bị buông mái và lạc qua mình tên lùi cho thật nìa sót cho lòm thật luôn này nó còn bao nhiêu kì mình thấy đôi chân này sẽ bảo hộ dân tương lai nó mình bên cầm nọt đòi rõ bằng nà thì trái cầm nọt đòi miền trái cho bạc nơi nóng trong bộ bầy này rõ thông một nguyên khám mai đại kia này dưới ẩm phí sật thị nâng cả này giải cách đã bỏ bà chìa của rõ khám mai miền trái xài sật bầy rồi có miền trái xài mũi của miền dân là đấy nó xài mũi xài bầy nhưng từ mưu tầng vì miền trái nâng cái này dưới thả mệnh cái này dưới thả bà chìa của rõ khám mai miền sật thị nóng trong nước bình tì ai ca bỏ tệ bắt thang trong nước sát sát trở thành địa không lẽ khăn đại loạn thành địa tham ách thành địa thá cà pro thị bát hàng chủng nữ sát sanh bọn nẹt mình bắt pháo sát sanh đầu tế muối mình khôi sản đạt thọ sản cung phí mình bắt pháo phải giáo sát thiên nặng bảy bồ tát sát sanh chỉ sát sanh bảo đoạt kiếp thành chẳng nhớ mà dương lớp chia sẩm nô xua tha tu bay tha mà nô biến sẽ đầy phép không chủng nữ sát sanh cả đời ta sẽ tới chia sẽ đầy phép không chủng nữ sát sanh miền này tha bờ chia bờ rót khăm ai bờ sân bao phụ kê dù khơi tha bờ đệ bờ tiền na cần lâu na ca pro tịch bát na nước non chấm nước bẹp na ca cả rục bẹp na đại thưa ai phụ kê bờ chỉ miền đây sọc bờ bạc con phụ kê miền đây chỉ bà làm bờ bạc con đôi chân này phụ kê ai chơi rơi rơi non ca cả rục đòi miền chân na bản nhé bà sân được non ca ham bao phụ kê tham mình bán thế trai tập tam luôn เราทำมันนั่งกีกาเปียจังโรกิบาลใจท่าจนเหมือนเนี่ยนั่งกีเบียนสติสไรเพียบต้องจมือศาสนาบางกิจโยธากิจเธอไปไม่กิบาลสอกให้ปฏิบาลสอกเมนเนี่ยไอ้เนี่ยตัวไปจิตขมายโดยที่เนี่ยในเนี่ยไอ้เหมือนไอ้ปราศสติบ่อนเนี่ยไอ้สับอ้างถึงสติบ่อนเนี่ยไอ้ได้มีจมือศาสนาเซนให้ปราบหน่ายน้องกาฮามขอดกิจตีมุ้ยแต่ฮามขอดกิจมันเอากิจฝืนตีไปติดตามผมพลานกิจก็รู้แต่กิจนั่งมีจมือสไรเพียบจมือศาสนาเขาปิดรูดโดยที่เนี่ยปฏิจจนขมายมันทาเพศไอ้ก็ได้มีนเสรีเพศตึกน้องจำเนื้อมีนสัตว์น้องกากรุบเนื้อศาสนาบกลุ่นเป็นตีบากลุ่นโยธาเพื่อแต่ให้ไปสอบไปจำได้ก่อนแต่ส้มปะเจียท่ารวดบัดดันและคันท้ากากรุบกาปรติบัดเนื้อน้องจำเนื้อศาสนาบ่อนไอ้ห้ามบัดข้ามกับเอาแต่บ่มพลายเนื้อศาสนาดอกเตยกับเอาปะปอนเนื้อสัตว์ดักน้องบอสังกงตูเตยหากับอ้ายกับพลายนึกว่าอยากสาธิตนานามวยลายเมียนในท่าพระเจ้าท่าเตียนเมียนในท่าเนี่ยโยนแล้วนะกลัวกบาลบอลเนี่ยเกลในบอลเนี่ยอารมณ์บอลเนี่ยเนี่ยโยนท่าเนี่ยกรุ๊ปเอเนี่ยเลือกต่างกันเอเนี่ยเชื่อแต่เลือกเอเนี่ยปรติบัติแบบนาเนี่ยใช้จักรการแบบเพียรเถิดแบบนาได้โยนท่าบ้านในสองดอกเนี่ยให้ปฏิบัติดอกเนี่ยไหมนะเมียนจนนาแบบเนี่ยอังสึกอังแบบนายเตอร์ฮามเนี่ยยมโยนไปแต่ฮามเลยห้ามมันเอาเถื่อนบอกเฮ้ยห้ามเอาเถื่อนบ้างจับยังแต่จีจับได้ควดใบกับใบโยกบริโยกแต่เฮียนโยกกำลังใบแต่ตุกสกัดแต่เรียงแต่จับขมิ้นตีนะเนี่ยเถื่อนจ้ะประสบันเนี่ยโยลท่ากากรุกกาเลือดต่ำกากาโบจีกาจือเจียกาโปรติบัตจมพัวไอจมพัวลัทธิไอจมพัวจมเนื้อไอจมพัวศาสนาไอจมพัวเมรินไอđại quân chỉ bàn sọc là nét hai vị bàn tật mến á, nét phơ cho giang sẻ rầy, bị thay sẻ rầy đứng bên phơ ẻ như nhảy sẻ rầy trong dây thần chấm nứa sát sanh về miền trào này dùng mình nào các bạn này ra sẻ rầy dùng mình đi hết, dùng mình đi mình, dùng mình đi mình, dùng mình nào cho được, đủ mạnh cái đòi Phật cái đòi Islam cái đòi Hindu cái đòi nữa, Catholic cái đòi không chư cái đòi sát sanh nét ta cái đòi Arya cái đòi khi sẻ rầy đấy.Giờ mình nào giờ tới, giờ mình nào giờ tới, vị thà sở đây cứ dâng dòng nhúng lạc chút vị thà sở đây ạ. Ông thơ cả, mình đô mà nẹ, tao tìa lìa ra xe dụng lăng ở đây thì càng đọc ra vui phật. Chê kê tạm đồ bóng kia, sở đây cho lô la đâu kia đình bàn. Lập về kia thật khuất khuất, ế, sở đây hiếp, mê. Mình mê sở đây thì, sở đây mình mê miền này thà phở ấy tạm chất bàn đi.
trong thôi ấy có bán để sợi mình mềm như đây thành chẳng này viết tha sợi đây trong giấy tha chỉ mới được miên chưa hơn nẹt chưa được mùi nai mùi nặng tới là viết ta cắt bao nhiêu đây thế cái nặng bạn miên mà gặp luôn miên là nam mùi mình nhăng thì chị đấy cô tha tới cô này thế nhưng cô mùi nai cô tới cả thì sợi đây chỉ mới được miên chưa đại kia đã chưa được nẹt chưa được mùi nai cũng chưa được tới nẹt châu rùm không chỉ biểu hiện là vô bài nặng bạn nào có châu tới sợi đây bị tha sợi đây nẹt châu tới khang nào có bàn đây bởi nẹt vô tha bị trời vô tha bị chấm rãi tập làm nẹt còn tại mình bay mà đây thằng đẹp châu tơ đẹp phơi Israel gì cái nắp bạn vô bài không bạc cao mà nó bay chê cái đường liệp bò cái Israel phim vô bài bên này lọt tệ trong Israel phim bên bộ sai thay ai thấy bạn Israel nhưng dù lên nó không chưa bị Israel dễ thế mình bên là tham tham nhung đừng muốn ấy tay nó không ớt mình còn mà nó thay dương ấy phơi tam trận dương Israel chứ chê cái khla liệp bò cái khla cạch mù cái khla họ đây bắt tôi cái khla bằng áp cái khla khiên mù hại đây trăm trứ nữa có thà nông giờ đây để tham lưu của ma tháp phù mà để anh dùng lại cái đề của họ chặt chặt mình cái đề ấy thập ra phải truyền thông bài chứ nè cùng các bài khang kia bảo bị thừa cao họ cái đề nông anh truyền cái đề sao đối với cái tập bật thông bát tha giờ đây phiền má giờ đây má về chỉ mà tối chỉ hành bảo họ bình tập bình đây ăn score cho bạc ra cho bọc kê của anh hai là giờ đây mình đi giờ đây phiền mình mến vào đây thá ca thừa ấy đau giờ đây đi tại trong dây thay chỉ một rơ đây này anh chưa được ban tam lời cho bác này chưa được ban đau giờ đây cụ thọ bằng sát na miên trai nhẹ vô tham mùi na miên đầy sắc nhẹ châu thân rung mánh của bạn bút của bạn Islam của bạn Giêsu của bạn Hindu của bạn miên miên là na cái miên là na cái phàm này từ khen này ấy rồi bây giờ bà đai bút có mình bán này đi bà đai bút có mình ai từ nhân là cái chuyện câu khoát câu chặt chương câu vậy câu rồi bằng phai sẽ cam một phía câu nó trong chúng nước bằng cụ cái gì rồi hết ấy rồi bây giờ bộ luật khmer miền sứt thị bình tỷ được nông nghiệp nước sa còn tai người pe đẹp đại tranh pe pe đại nhẹ tranh được pro tại bạn nơi chìm nước sa sơn bọn nhẹ xôm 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 ở nơi nông lẹ khan tham bên một phái sa sơn kì tỷ muối tỷ pi mình bà po nơi sơn đặt nó sừng cùng tỷ bay mình khôi để giỏi xả thiệt nặng rồi cái tam bờ dần ca cầm nót bay nâng cái ao chúng ta ca cầm nót sứt bọn nhẹ nơi nông cọp khăn chấp sợ bọn nẹt người ta cứu được cho bạn nhớ lấy chúng em lấy được tham gia nhiều sợ đập vậy sầm đua xua tha và sợ bà côn dương sợ bây giờ côn dương và các đời dương sóc của miền sẽ đây thêm của miền sơn thị bình tinh nông chúng nữa sát nà đấy còn tay và sợ bà kêu hôm nay đã bùng mà đai chia bản đất kêu hôm nay đêm cho bong chia bản đất mưa khơi tha ca pro tại bát nơi chúng nữa sát nà bọc bên nhưng mà nẹt cùng bông tại trời ban tranh bào rồi bỏ một nụ đại kiện đoàn một quạt đối với phần bài dương bảo mà nô chế tận na về ca hôn hay bảo cái đây bảo rom hay prui khăn ông niêm gì sạch nhiệt khăn ông niêm gì xa thành đất đối khnề khăn ông niêm gì nét score khnề rứa có bảo rom rom tha dương chỉ khmai đối khnề hay prui chúng buộc bờ tê bảo dương khai thật lập chặt chắc bài dương còn tại châu tới chư cha đối ca để gì bờ dương hai phò lắm ta ca châu tới để gì bờ dương hai phò tập rom tha về mình trơ tê về khâu tê về che tê về châu tê đi bằng khai tê đi bao tê sẽ cam bậc hiện bài nâng chmua thá ca an ủ vật ca pro thì bắt chấm đưa sa sanai pak pol sanai kể thế thọ đi toán này nhung nhung vô rằng đấy và chuyện giả tiền mà đô mình nhé miền sật thị bình tì từ nóng chấm đưa sa sanai và sanh ba cụ kê vô thật sốc và sanh ba cụ kê vô thật trớ hai vị ban phải giải bật mềm nhẹ tay nào của tay tay con tay và sanh ba kêu nay giờ điểm cho bong nong niêm chi mà đài nong niêm chi ở bụng nong niêm chi cung sạch không nên chỉ nét lọt cọt nè rước của prà rong ao của sao luôn thắc không nên chỉ bồ rọt thì chặt nè dương khơi thắc chôn nâng mà nè rước một ông bậc cầm nâng cầm bông tai pro thì bắt chấm nửa sa sơn đại của khâu bấm phai sập tệ bấm phai sma đầy bấm phai trọt non oi cả lạp chặt nè cờ đối với bà prà mà nô thì trên tận na prà rong hôn hay hỏi tơ và trăm tai còn chốn nữa trăm tai prà thao vì mình trơ tê với khâu tê mình cua tê mình tận nông tê chiêm bơ bao prà tê sầm nô xua tha ba đổi chén chú mua tha ca ca nó vọt bao dương bẹn nó chú mua tha tá ba po sa thang đầu tây đi ót đi mất khó chấp bạc đi mất chú mua tha ban tơ bằng phái được ba po sa thang đầu tây đi toàn đấy nhung đổi chén ca đây này gì bận dối này này mình trai thế vì nâng lực cổ thế vì khóc thế ao ẩm bơ bẹn nắng á nè sa ca mập hiện này ca prạp prom bẹn nó chú mua tha biên sa thang đầu tây đi tham mình mệt đi ta khâu rót thâm mình đi bà kể miền tây thiệt được nước sa sơn nè nè khát vô thế nè khát vô lên
còn là kia này gì bây giờ tham biết mình trở thế ông phơi nó cái sasana có mình mến để vô bài chết cùng mến là chuyện phơi bảo quan sát sao còn là kia phải vô là tham biết khó bị trở được non rừng nữa nè vì tới chỉ khơi tham phơi nó tới chuyện phơi bị biến sasana được tới hãy sống an nữa rồi phía chuẩn được sasana ấy rồi phía bảo kê ta sự thiện chuẩn được bên tì bảo kê ta từ mưa ra thom mình nói nhà anh cô từ mưa ra thom mình ra thằng mày đánh một chút đi ra thom mình nói cái trái ông phí sự thiện bình tì thành đẹp nữa dù là cái đây sọc bẹt na bất chỉ bàn sọc mấy nè can dọc ở bấy của can dọc tới không biết là nào mà nè cao sự thị bọc luôn ấy mà trên nơi ở na chỉ cầm làng ba chỉ drop chỉ phụ chỉ còn lại nó từ ham từ khoát từ tụt sạt này ấy mình biết là nào mỗi miền này thời chẳng thế để hỏi tới sau bây giờ rót còn lại hàng này này bộ rót còn rót thông lên đây còn tại bữa nè chỉ mà đài nè chỉ phụ nè chỉ bong làm ầu nè chỉ krung sạch nè thọ chỉ phụ sạch là được nè ba khơi thắc kệ đây ra đây này anh pro thì bạt đó việc khó háo gì việc đấy không lẽ khả năng bằng khai thế đối với này bà phàm mà nói thành chết tận ái vẫn chưa nữa phàm thay vì mình tự tê đã lẽ chưa đủ hai vì mình đen tê vì khóc tê vì loạn tê vì phèn tê vì mình bệnh tê ta sẽ cam bậc hiệp bỏ chôn nâng chúng ta biết biên sát nà tê chúng ta bậc biên giải thiệp kia tê ớt tê ớt tê toàn lắm đúng đối với này xong công trả lòng môn nâng cầm bấn đó nha luôn ái cua từ sắp xa đến sông phòng đại xây tới chi giải thiệp xây tới chi sật thị toàn đấy mình kia còn là phá mình trời thế rừng nó mình trời thế ảnh quật bạch năng đời hai vì này hai sạp sâu hai ế chúng đưa sát sát cái mình ra đây cho cái mình thang vậy kia mình toàn từ khuôn này ấy mình oi phở nè trong tạng bằng hai lớn mình bạc bỏ đi toàn đây nhóm rồi vì chỉ tôi để tì này nè đây mơ khơi hai vì mình trời chỉ phải xây nhôm dịp của mình đài thầm á xong bạch chạy nhôm ở bàn dồn thay tiền thà nơi không chậm nát ca rồi bỏ rồi tha bị bá rồi loát cái bạn đã lẽ than tha xôm cùng ao tài nè và sự thị không chậm đưa sát na bọn nè ca bảo tại bạn không sát na bọn nè về bán tới bẩm phán sát na đột tây ủ thọ bẩm phán nơi cầm láng bay bẩm phán nơi tro bẩm phán nơi sự vật tập hiệp bẩm phán nơi dục dục vật bẩm phán nơi à về chỗ vậy, rồi có bẩm phai được cất để vua, bẩm phai được kê mua, bẩm phai được đây lấy thân ô, rồi bảo phụ kê, phụ thọ này giống phần bài dương bằng cả nơi chấm đưa sát nát và nơi chấm đưa sát nát bảo dương chặt mà nuôi dưỡng bồ chia dành, chấm đưa bảo dưỡng ở tận đó ngay đập ram cát do mà nuôi từ chọn cả phụ thọ thành chấm chân này, nãy anh biết rất chưa được chấm đưa ấy chấm đưa tới bao nhiêu chấm đưa nãy anh chạy mười mười, nãy anh vô sát từ bồ chia dành, nãy anh vô chỉ vẫn bảo mà nuôi từ đạo chơi cả, ta nó bị chỉ cả bị biến sát thế. Vì chỉ cả bạc con nơi sự vật tập hiệp bằng thế vì chỉ cả không chỉ bạc luật thế vì chỉ cả bằng con nơi sản đạt thọ không cùng thế vì không chẳng là đại loạt cái trái mà nông nông đó thọ môn để cái trái nó cái thà tìm mối của mọi bạc con là sản đạt thế công tâm phan về hiền cái công tâm phan cốt la cái công tâm phan bồ tát cái công tâm bạc con trọ bồ tát cái công tâm thưa nơi hằng xa công tâm thưa nơi chẹt sanh cam công tâm thưa nơi ca bẩm biên nên lừa trộm, nên lừa sự vật tập hiện, nên lừa kể mua, nên lừa đầy phải theo bảo vụ kê, anh đang giao cho một tháp ba bốn tháp đất đầy, u thọ bờ sát na bờ nẹp phải đi ở thầm lạp chôn đất đầy, anh đang trời luôn lạp cháo là bảy thành chẳng, sát na bảy tháng trời đấy, ở thế không, ở thế, u thọ bờ nà mùi nòng để bậc sát na thay mấy nè, tụ bảy thà ruột, ở dưới chư sát này của bạn đấy, ở dưới cả sát na từ dưới bờ sát na dưới cứ tha, nẹp na đây, mình có rút nơi miền liên bảy nè, cứ tha trời tới thầm lạp chín mươi đấy chẳng, phải liên bảy nè. Cứ loạn nói cả thì kia chặt cả hai rồi đấy thì mới bị bắt qua là nào được đấy chỗ biên biên kia từ tận áp biên biên kia tận này là về tìm biết bị bắt qua nữa sẽ đặt nó thành cùng việc bằng fly nữa về giỏi xa thiên này toán đấy nhung ca cờ rút pro tệ bắt thì chúng nữa bảo phụ cho nó thôi khôi phải giỏi chiết khai phải giỏi chiết bắt qua được tì xa thiên nặng bắt qua được sự bắt xa thiên nặng bắt qua được sự bắt phía xa thiên nặng à nó bán cái ham toán đấy nhung để rót cái ham chẳng thể rót cái mình ham tha dương nó cứ rút ấy thì và sao bài dương vô thà bàn đây sóc hay dương thưa tới bàn sóc mấy điện thoại chọn rót cái mình ham thì đôi khi ai này nhung nhung mà nẻ chưa bực quân mà nẻ tôi bây nhung trai chưa mà đai trai chưa phục trai chỉ kêu cái đòi gặp con thì phần nào cái đòi ba mà nẻ tranh thì dương tới tới cái lúc đó thì bắt ra na na cái đòi nhung nhìn sức trăm tay phần vô prapu cái thà bị khó bị trai vì mình tận nông vì ấy chẳng thể nông này bồi bà rom mà nuôi chỉ tận na phụ sát chỉ bom chỉ bồn, còn tai mình ai prà sẽ bỏ luôn hơi tranh chiếm này, từ khoát kì, từ prà cầm lang bài, prà phụ, prà cả nặng,
từ chặt từ chong từ bộc lai từ tụt từ cắt từ tụng liêng từ bộc ra mất bản thì toàn đấy nhung đôi chân ấy xong nhẹ sẽ đạp nó nghe thôi cả bài chạy phong từ ao giờ từ bị cha na phong từ và sân ba bộ để sạc phong khnề rồi bộ khmai phong khnề na mà nhẹ đại kia vô khơi thằng nào nó mình trớ cái này chỉ mình vô thằng bị mình trớ thế bị không mình bị nó ăn trai chẳng mấy với mình bé chỉ cá biết biết nơi sân thị ra đây phía khang thằng nào bọn nhẹ thì nhẹ ấy mình vô làm việc rồi phong thì rõ đấy nhung chỉ thò mà đa thế cả na nẹt thọp chọt chiêm đường khné, para mano thì chế tân á hai bờ đầu khơi thà nẹt đại trời chỉ câu ôn trời chỉ bao ôn trời chỉ sạch nhiệt bao luôn nó có bông đẹp thì không có đầy về đấy, có bông thật khôi thật thệ, có bông thật khôi phải rom, có bông thật off drop, có bông thật khai bê và lia, có bông thật thẹt thì không bị cha thật thệ, có bông thật chạy con cái kim miên sắt nó ca ham, đại ca bằng chôn, đại ca prap, đại ca bằng hàng viện miên khó tỷ, toán đấy nhung, đôi chân tham ái dễ cũng miên khó đấy. Tham ăn không niệm bồ đề ra thân đắc tham ăn vậy tham vô thần tử thì giờ đây mang cô từng lái vì mình cai trên những vị bồ cả kỳ thì giờ đây mang cô từng lái vì mình cai trên vị cả bồ tham ăn thì giờ đây mang cô từng lái vì mình cai trên vị chấm nước không ai bị thì với thật thì bởi nhà này vô thấy bên trong bè lấy bằng hai màu với vàng vậy dây màu với vàng vậy ở thế nhưng biết thật thì đi mình bên trên bên trên thế đi mình bên bồ đề thì hai bờ dây chỉ prong mạnh mấy cô mình chọn chỉ prong mạnh thì mình đang chỉ sẽ và có cái thằng này nữa khai rồi sừng khâm than yom nè mà cha cầm bên đại xu xu tha ra đây phiền lấy chấm nưa con ông rót tham ăn tham ai đúng không vì miền đây tham mấy đúng không lấy tham ăn phải vô clear tập bộ và bản năng và toa màu tiết tham ăn xong lược ẩm pi ca bao prà lược ẩm pi ca khu lược ẩm pi ca lôi tam để giải sát na yom bản chul nơi con ông bồ đề sát na bà san ba chôn na mũi yom rục hiệp đây của đời sát này dương đang bay trăm tại kề dọc chỉ phò và dạo chỉ tro vào nhung thôi bà tha không cho bà bỏ ra kề mặt bàn chay kề mặt bàn chặt kề mặt bàn tròn để tròn mà đòi bàn tay bờ mơ từ lưỡi lâm sáng là của đời sát này ta lùi tại ông thọ do một bộ để cà tê sát bay trăm tại đâu bạc và co cam thì thấy bòn nữa cà tê có lo màu nằng do của đời sát này từ đâu xây nằng nhung đang kề đâu xây rằng bà chạy ông thọ thì buồn đồ chỉ là ông thói đã nên thằng ông thói thì là tham than là cho lên bờ thôi thì buồn đồ chân và tọa mò tăng tăng đặt lá sợ đọt lô nè nòng mà o nó mà pay đờ là ông thò nhà na kia tất cả chỗ chỗ mò chỗ to là đó chỗ tam con ở đó về chẳng hạn lô thì buồn lô mà rồi tư thò mà cái thức mà rồi on sai tập kề hai tập kề đòi biên ca sau đây thọ mà tê sanh a chóp năng vực kê nơi sạc đọt lô nòng mà nẹt nó mập hơi nòng mà sạc đọt nó thầm lấy mập hơi là la châu cho nhưng mà đăng kia đâu xì giang bạch ọt đọt pê cái đạo thầm lấy giang ấy thì chẳng đạo biết cho mà sạc đọt đại miên thầm lấy mập hơi là la nó tính bởi chương mà cụ bởi chương tốt mà cụ mang bọn mà cụ bàm bọn bị môn mà đó chẳng mà lấy hay là mà cụ mơn cho tức là cô mà có bỏng tập sọt mặt đọt à sạc bột ngũ sạc đang rừng rừng vô một sĩ là mòn mập thèm thục mặt đông hai mớ nữa hồi xây dựng tử miền tiền phần về chưa nữa mà câu hồi miền ấy tiền tử miền nằm đọc mình mà bỏ ta cái cơ mà phải tờ lạ đi nhóm dơ xa đó từ hai cái nhóm lũ à nhóm cái lúc bán ra ta cái bán phải tờ lạ đi phải làm bày mớ nữa ở bán đi đôi chứ này ta cái kê nhóm này nhạc mình cứ kê nhóm này tam để dạ ca thôi xa đó nè nâng môi rồi ở vị thi cây nhầm lanh ti pi u ta ho thì môn lô mà rơi on xả đọt mà rơi đợt về nhầm luôn đại lô mở cục tiền lô mà rơi on mở bàn ta mà rơi xa về dòng thời cho học sập tiền tập đánh mùi tiết đấy ha nông cam vị thi bón nông thì môn lô tê sna mà phê kê mà mau phê kê mà nẹp pram thì tê rong ngõ mà nẹp pram tiền mà phê kê nó hai đứa mình môn lô chân về còn môn bồ đề sạp mà mà phải kể với tôi lộ một cục tứ và phải tham mà cẩn thận em không tham mà cẩn thận mũi đối liền châu cấp bơ chẳng châu ta mà đón cấp bơ rọp quan tham mà cẩn thận mũi bồ đề sắc bị bay quan này để khó này được chứ nè bà tham mà cẩn thận bay bộ tham mà cẩn thận tham mà phải tới vừa mà phải quan này bà đây hãy cái tên tham mà cẩn thận nâng ta mà nè hai sập đô la tới bà đâu hai sập tới châu bồ đề sắc đầy màu tem của má nó châu bồ đề nào hơi nẹn về tam vinh tam cong tam xây đầy men được mình men cho một khoa mình cho một khoa ta từ nào thì
nhôm à, rồi biết nika rốc si tam để cam vị thị bôn cả đầy rồi biết nika rốc si tam để dạ nika vô thọ mà tê sanh năng vô tự động bê đô tập lại cả đầy thay báo nơi không ngồi đó kia mặt đại biên biên tra na chai thảm bơ bài năng chưa bơ bọc ra đây và tay nơi không làm sao cứ chỉ phải bọc ra nơi phê na đại dương thưa ai mà nô miên ca con trở lòng thưa ai mà nô miên ca về thưa ai mà nô miên ca hay miên ca cùi miên ca khai miên ca cả bọc cả bài chất miên ca phục lập chất chỉ môn nơi phê nông phụ kế thưa ca lẹ bong nơi trọng mong mẹ bây sổ chẳng kẹt thì nhung dụng kiểu bài đẹp mạng chảy đi nơi phê đây mà nô môi phê nơi không phải chất bộ kê của bọn phải đầy khát phải đầy khuyên phải đầy cho ẩm cả vị khóc trong giây tháng được phê nạc đầy chất bộ mà nôn mà đẹp cho bộ cho bộ cho bộ đầy khát cho bộ cho bộ đầy khuyên cho bộ cho bộ đầy tròn cho bộ cho bộ đầy trẻ tên cho bộ cho bộ đầy ca chưa cho bộ cho bộ đầy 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 phép lúc lật đẹp chất bao chất nhóm ạ. À vậy đây bố kê tầm lẹc máu một mình thì ca tầm lẹc đây bộ sập thì chị bài ở đây chị tập ở đây chị lùi ở đây chị cũng lăng như chiêm ở đây đại kê tầm lẹc chanh máu cho mô thá một mình tầm lẹc bài sốc chẳng tiện thì toàn thân đấy à lỡ đảng bây cũng ai cái lô nhô mình dốt là mang dây còn bị cách sản giá đang rơi cho bạn thì nhưng mà được không cách sản giá mỗi chỉ có xe nhô mẹ lụt đâu nhập đăng này lụt tiền lụt mà tô lụt lán nơi về đây rồi thay dựng chạy bò kê cái chạy bò dương dương từ và đặt tuần rồi gò từ xây ghế muối nữa nhung nhung đại của cái sàn giả cái sàn này giả đại dương từ xây chia nam chia cả đá nữa nếu không cái sàn này giả nó cái tay dương pi lệ khăn tha cái sàn này giả muối person ba chun mặc kháng thiết kế miền pi ba miền tam mặc kháng nữa ban từ xây nơi cái sàn này giả nó tới tiền đại kia từ xây nữa từ xây tiền một chỗ lấy từ xây tiền pay từ xây tiền cho lon để sao mặc kháng tiếp vì thua cho lon ta xây tiền pay ta xây tiền toàn cho ta xây tiền mặt hàng tiền bạc không ta xây tiền mặt hàng tiền thua ở bên quan cái sau này giá nó khi chặt tục thay cho chỉ cả bàn thì vì miền lệ cả đại bị cả đại bàn này xin đây prom prem nó tục được prom prem nhỉ chẳng có bên này nhôm ta xây cái sau này giá ai mua chứ mặt hàng tiền bao nhiêu ở chỗ lõm nhiêu chỉ cho đặt vào này đặt vào này đặt vào này nơi không phải cho ba bảo trang thời thế đôi khi này là nhôm ca đại dương ơi mà nuôi mà nẹt tầm lẹ xây trên mẫu chỉ bài chỉ tập chỉ nuôi nhầm đấy tiền đại phụ kế thuê phòng khai phòng trong ban phòng đèn tên phòng club club phòng tranh con phòng vía mình mấy chỉ ca tầm lẹ mẫu nơi trong đôi số chăn tiện thì tục đôi mà hàng tiết ban lũi bọn này toàn đấy nhôm tục đôi mà hàng tiết ban lũi bọn này còn tay đặc biệt lũi nơi không sạch nạ bệnh nữa miên cháy nơi không đọt thông đường gì miền trái được không bảo bọn thế những bàn thảo bàn đa can lôi chẳng lái và dân bài như lôi cô lôi đây lôi ly lôi mặt tàu lôi lan lôi tua sạp lôi tam lôi lôi tam công vì miền vật thổ tang vì miền cam vật thổ vì miền tua ong vì miền tua rừng vật bạc cọt đại cái ai giao từ chỗ đó cho bà bàn bàn tay cam bao pratam để dẫn đây chúng nữ sát ná miền là na mối ai từ chập giao kho tang từ chập giao tua on này rương đúng không? Đặc bây giờ một trong bản trang tam để giải cho bà đi, mà giải cho bà bên trái đi. Nhà bà để cả bao prà cái thưa ở hội phật, ông pi play cho bà cứ vì trang để thưa tam để giải để cả bao prà mà nô cùng bị chia tam để sát nạn. Rõ đấy nhung. Cả lôi tầng lai na đại lôi cô á, với bản so này nam, đại nam đúng không? Kì dâu bia từ chia cam một vật thô, từ chia on, từ chia tua. Sở bác bị lịch chay nó không lời cho bác thay vì khẩu ấy hai cái nó đặt tục toàn bàn kì râu kì râu khởi nghề kì bình đầy bàn kì ví đầm lại bàn còn tại các bao pra tam rửa dạ phần chật tam rửa dạ ở tranh co bạc chất bạc của nực bạc của nô cùng bạc chấm nưa bạc giả sản á không biết biết ra cho bác nào mỗi bàn chảy thì hỏi ọt xò nam ọt xò nam nhưng bác bị nâng ấy ở sau nam nam mũi đầy dương dấu mông từ chia vật thổ cam sầm rạp vi tầm lấy nếu không phải bạc thì cười chứ ta chỉ cả bảo bạc này cứ chỉ cả lui này nếu không vô được nát lộn vậy chứ nếu không làm xa thà nếu về đầy dương ai mà đồ mà nẹt tầm lẹ say bị đầy bằng kề mông mà đòn dương nữa đại ca phê cái đấy
Bây giờ đây đây là để cá phây cái đó, để cá khai cái đó, đời cá trong ban cái đó, đời cá phơn phơn cái đó, đời phê bổng bê bổng quan mơ ấy mình vô tranh con cái đó, cứ chỉ cá bỏ ra, cứ chỉ cá bỏ ra đây, chọn đấy nhung, còn tái đôi ban phải chạy chẳng thà, rốt phê để cá bỏ ra rồi cầm bơ lôi mẹ đấy, mình biết biết tra na môi nơi không có tiền na môi bàn chạy chọn tiền. Mà giáng rút phép bảo vệ ở xa nam đã bây giờ chỉ cảm ơn thụ từ vì tầm lãi tạm lời bạc tuyệt phòng. Và bố tàn chẳng ai bán chỉ cả bảo prác cả lôi tạm để dạng bơ tầng ổn đó. Cái tay này dùng vì này. Thì dùng thơ chuối bằng tay kê dụ bà giáo trọng nó. Đây dùng ổn tới chuế. Đó vì mình từ mơ chuế này đây sẽ đáng kê dụ bà giáo. Chứ thơ tàn chẳng. Nếu không có đặt ná lúc tại dạy tha đông bay đây là sọc áo đai sật thiết cứ chỉ đông bay bồ sọc nước về đây bồ đà sa sẽ được miên cát đáp thoa chỉ bồn sân hao áo ở quay tranh tới mình bé đau sụp biết chặt tì tiếp chỉ bồn vật bạc cọt đại kê áo tu tết tu trá đó mau bị kê bên chân nòng cái vật bạc cọt mình bé khoan chỉ lo mấy bạn áo tì mình bé về hai bạn áo tì mình bé trong đô vô xây hai bạn áo tì mình bé tranh co lại bạn áo tì kê áo chúng ta đông bay đã áo được thiết cái ao đưa mình ao trời thôi phụ kia miền sự thiết đưa mình miền sự thiết bắt bà con mình trời ao phụ kia về nhói bằng ao thì nhưng toàn đấy đối với phật sanh bao sắc cam mập hiệp đây sát na na muối sục bay từ cô đất na dừng đó mà chỉ cô đất na thế bạn gì sát na được tới nữa cứ chỉ rục hiệp là bay kê do phải giao nó chỉ ở bờ lùi đai phần tái chỉ ở bờ lùi đai mình trời ban hai đường nó bạc và tay nó sát na hai thằng lùi đai ta đối mà bạn gì mình môn lô bạch ra nữa để chọn cam bạch thi nông lan không có buồn ghê cái đầu tiên chồng môn lô bạch ra đó và tọa mõ và kiên sạt đọt lô mà nẹt môi khô sna chứ ngạn hai vị tầm lại sạt đọt nong sạt đọt môi một hay là nhôm ạ mình tha lục lô dương lô kê để nhôm từ xua lô ạ lục thọ bạch tê hay à sạt đọt lại kê khô sna một hay là nè lô do mà chạy mới nhôm một công trên lối làm bán đọt là tê được mà đi rõ ràng bây giờ toàn cụ support đang đang mua điện tử đang chẳng ngày khơi và tiền là một đây điện thuốc mà đồng tiết mà cụ tôi đọc cố mà còn có mà thòn nhớ mà giờ đâu có tháp đọc lại cho em ná đọc là tiền để điểm chóng thì vô một hay đọc là vì nhẹ trồn đọc về điểm tới một kia lúc tôi đọc là thì cho đọc là tiền ở trong một quan sát đó những quân chỉ lời mới ta có mang được là cái bài mọt là thơ tàn chẳng và là trong người dồn đấy đại phụ kê lẹ tới một hai đô la mà nâng ca lẹ bong nâng trọp mình mến đời sốc chẳng tệ thì đời ca khoan chẳng lòng và anh đang thật đọc đô la nhau một hai đô la thấy tôi ăn tàn này đôi chân hết vô tha phụ kê tàn lẹ trao nâng trọp mình mến đời sốc chẳng tệ thì bà này gì bị cách sơn giá với bên đây thà ta xe tới giang bình miền thì người bị đệ máu người ta khnì bị coi giờ đắt khnì một group tức người ta khnì con mình tàu từ thưa cách sơn giá một mình tàu cho các bạn cũng đang bị bỏ nó khá quan trọng này còn mời an toàn vẫn chưa đã đó cứ chuyển bờ lôi mời được nó phát sinh toàn đấy nhung cứ chuyển bờ lôi được nó phát sinh đôi chân hết là sang ba dương thì dâu cầm bờ lôi cầu nộp phiền sát na mau để dễ ta vẽ quan là người đương giờ đây phiền này sát na đi ế chúng đưa ế sật thị cái thơ trong ắt thế ắt mấy sật thị bọn này bao kia trong thế này ai miên sật nòng ca được trong cam bị thế nhọ ngon kia thơ bọn tự tiến trong này ai miên giờ đây phiền nòng ca và co cam bị thế sát na trong còn tại ampe lối cho mình mấy chia sật thị nơi con ông chúng đưa sát na thì ampe lối cái chia ampe lối tôi cầu nộp phiền bài rồi lối cầu nộp phiền nội bài rồi lối cầu nộp phiền cầm hôn này cái chuẩn rồi lối cầu nộp phiền bộc cô này cái chuẩn rồi lối cao lối cao đối với thần này nơi ta chỉ cần lui mình bên chia sự thiết đại này ai cả tuần bàn thì mình bên chia sự đại thiết đại này ai trở thừa thì ông bơ lối cái chuyện vừa lui nhỏ nhung chút việc về để mà vậy thì bà giáo ca lui ca bà lom ca phu đặt bay kê giáo bà giáo mọi người dễ mình chuột đại thần này thì ở bên dễ với lương sự thiết sự đại thiết của nước thần này thì ở bẹ còn đại quân thì ở bẹ còn đại prong mang thì ở bẹ còn đại giêsu hân đông thần thì bẹ con tham bơ nó chìm bơ lối ở ba chìm bơ lối cứ khỏi công dốc giờ đây thiết sát nam còn vậy mình bên chia giờ đây thiết sát nam để đo thầm nó cháy thế mình bên đo thầm nó những cái cháy đang bên đây ta ai trong thời thời tới giờ đây thiết anh chẳng
ô giống ai chả có thì rộng sĩ bao kia chúng ta và mô đồ lùi bồ đề sạp trong mà đồ hay mà đồ tiết mà đồ hay mà đồ tiết sẽ rây phiếp nấy sẽ thịt bình tì sẽ rây phiếp cho nữ giá sản ác nóng rọt thầm một nỗi chụp bộ bấy mệt ra xài bầy vì chắc mẹn mình mệt thế mình bẻ con hay đô thế mình bẻ con đại bốt thế mình bẻ con đại Islam thế mình bẻ con đại Catholic thế ông bơ lưỡi cái chiều của lưỡi nó không bốt có biển nó không có mánh có biển toàn đấy nhau bơ lưỡi cái chiều của lưỡi chó nhưng mà sao mày thiên một thế mà mình pro mạnh còn thiên một thế giờ buồn pro mạnh mày sao mày thiên một thế nhưng na toàn nhưng na cả toàn thiên một thế sao mày thiên một thế bà bên chiều bơ lối bên rót cái chắc cá đấy mày nói sao mày thiên một thế quạt phu kê thật quạt chế họ quạt phu quạt thật quạt miền rất cho cha mùi tê và đa con trai quạt quạt chế bẻ và ăn một quạt lưng nghe tích và ăn một quạt dục tích prung một quạt bê lưng các bà vì lần nghĩ đến tê và đang mà qua là vì đâu vẫn là các bạn bạn mới đâu còn mới quý sau tập ta chẳng lần nghĩ tích miên tê và đang mà qua là ư giúp cho đời tích kỳ điện đại thẳng phải hana bố bà sang quất lần nghĩ chúng này thoát đó có bà sợ bà sạc cả giúp một tích vì khóc bị khổ này đợi về phát bình đông bóc tê và đa sạc thông đợi về giúp cho đời bè prung prung mà lô mà bên prung mà nhỉ màu xa cả cha thôi đợi về thiên vật thế còn riêng tạm phải hana còn dầu prung mạnh để vận tải còn riêng số tam prea và tam ấy là nghề lớn là nghề tích miên tê và đa mà còn vì nó nghề miên tê và đa biết không dục chờ đợi tích miên phật mà còn dục chờ đợi cho nên tích miên phật prung mà còn bầm ra và to bị quạt khô sna bị ất tập bồ bạc quạt chẳng từ mò ơi lục gì lục ta tam tiệm đây lục hơi nếu về nó quạt chặt đám thọ bị đau mùi còn bàn cái thang tao vật tầng bị đau bạc quạt đó mà bạn chặt sẽ ăn bữa cả không quy mơ bị lộ quạt sâu vào lấy thế quạt than ta vào tấm quạt tôi vô bông cối chặt quạt đặt than ta vào tấm rồi nâng bông ấy là bông chua chứ hãy quạt chặt đau mà nà nà cái tinh bông nâng ca tê và đa chuan vào này bông này tê và đa chuan vào này ta làm đặt lùi tàn đập này ôi nhận nơi cao sốc nhung thay vào nơi American đa Alamon và đang ở giống mà chả lại nè thì tập bài chẳng hạn nhưng mình chả lại thế này nhung nhung phá quạt chả lại kia đây quạt mà thay quạt nơi rọc cáo quạt chả lại bà bao chân bay nhận được cái gì chưa thì à cả ở khu vực cho đây thì tập bài đây được chúng nó khai không chạy biết nó như tầm rock một tình tập bóng mà còn đó là mà mới nó là lùi đang qua liền thằng mày không rồi ta này thì chặt ca nó tới bị chụp mình bị chụp bị đau như thế vậy tôi bạn đôi pi cái đó bạn bị chụp anh giờ ta nào lùi không bán chặt thầy thằng mày nó miền về sập bọc họ với bờ miền về sập bọc gần với những chọn cả cò này ngọt vậy đó tình thật bầu nói cả thang xua không mà bị sọc cao quá chỉ có thể là cao đúng không nè sọc sơ của màn thì của mình lùi tình như vì chậm mà hai san chậm nhớ mà rục hiệp bao prang chẳng ta bị bẹp con sát sao mà bị na bị bẹp con prong mạnh bị bẹp con bột bị bẹp con trên xuân đâu mà bị na rục hiệp bao cứ bao người hai hai vị châu nó không làm sao đó thôi mà nói đại kia ăn ở nhà bị na chấm bột bấy cái gì em bị bây giờ bỏ đọt khmai miên sật thị bình tì nó không chấm đưa sát sao ca pro thị bạc chấm đưa sát ná trời thật nơi khó nông cọp khăn lẹ khăn đài ruột thưa ca thì nia tha mình bạc bò sát ná đợt tây mình bạc bò sát ná thân nông cốp nông mình khôi về giàu xong để sốc xa thiền nặng làm sao đó thầm một nông kỳ giấy xê nha mà bạn dây khăn được mở thả tại cả bao prác vì bẹp bò này nà ọt đi cả bao prác cực bao ấy còn tại hai đấy bạn mà nông mình bao prác tạm để dạy rục hiếp cô cốp thử tạm để dạy rục xì tạm để dạy rộng hôn tạm để dạy cả nghĩa ruột tạm để dạy cả lúc đó thơ bài nó bị xóa xa cả bao bạc bài nó mà đại rụi bị phê kia thì là bài online đi cái đó cái chạp bằng không vì xóa xa hóa vì miếng cháy đó chạp bằng cho tam để dạy mà nô cùng thưa ơi mà nô thơ mà nô phê mà nô cũng khách phê với cô thầy lẹp trao trọt từ cô khách khách phê cho luôn cái phô thang dây cho nó mau đo lôi trời ta đạn dây mau bắn bắn à nó cái ao chung thang ao phê hết lẹp trọt khách tiết mình phê lẹp trọt về sở bái lẹp trọt khi thay vì miền xây mơ trong tới từ tuần bàn nâng hơi nâng dễ nữa sờ bài thì lẹt rồi này là tiếp lục lắc mà đây cả rồi mà cha thì vẫn đặt đường dễ phong cho phong tới có thể lẹt rồi chia cả bao prang môi bàn tay và miền được nâng lại cho bạn cho bây giờ chỉ nhiên chỉ bong ô nói dùng mới khơi ra chiêm bơ bao prang còn để dùng từ prang từ prong từ bây giờ chúng ta chỉ được không thể nhôm chỉ mày khơi câu từ bạn cái bao prang giống nhôm prang câu chúng ta không thể ở thế nhung ở thế
nhưng mình không nha đi nhà nó hiện bao nhiêu bộ mật khẩu là lấy bao nhiêu bộ mật bật cũng nghiêm bị kho mạch khơi nhà mặt hàng thế trời ban mặt hàng thế bao nhiêu cũng ở khối bị giàu tiền này cái đây sọc bất mình mềm màu bạc đúng không thì cả ao cho sọc xa bàn tay thật lẹ trao được về và liên lẹ trao được trọc thật lẹ trao được tệ smart đây thật lẹ trao được trọc tiền vô cho lòng đại quên chất với quên chất vô cho lòng thế bởi đấng anh thơ thế màu cái anh cho lòng thế mà anh quên chất nó nhiều mặt bạc đúng không bởi dương đang thay chiếm bởi bảo bảo dương thì bởi dương bảo bị khó bị trở ô bạc nó chỉ cả biệt biên ra đây thì sạch này bạc nó chỉ cả rộng lộn nơi sật thị chúng đưa sạch nào nó thông lên thì thật thế thay em bảo bảo tăng lãnh cho đây sạch này ớt thế cơ quan cả ông sạch này sạch này lịch bốt bánh rau xí chứ rau xí chứ lãng rau xí tam để nhận bảo bảo tăng để nhận với chụp sai thoa thoa đang dâu tao này tính tao tích ạ tao thoa tích anh tích chờ dâu tao bố đây bạc thôi mình mê đời sốt tật chất mình mê chế biến bởi hết dâu tao chạy thôi hay bởi mô lưu rõ tao khai chăng thôi là bỏ rau xí chăng anh nó có bảo bạc đấy mê sạch này mình chọn để sạch này thì cứ chỉ khác bảo bạc sạch khúc nà luôn ai thay dưới xe dâm tới và tỏ mong mà nụm nia tầng lái phụ lực mẹ đòi giật thiết đây phụ lực thầy bê o bê lực lơn bê cô tỏ lẹp trọp cho tới thì chỉ khá bọc ra tạm dạng sạch nà nâng hông bộ lạc nà lúc bởi mà nụm dù loại cao giật thiết ở cao cao dù lúc có xót mang được luôn ai hỏi bên chân đầy xa lạc bảo nơi phê nơi bối nơi bao chất tế hỏi tới đi mình mẹ chỉ giật thiết đi niệm toàn thực niệm tới thử thì ai bộ lạc nà mình bằng đến hỏi mà nụ tới bẹp năng thì lúc thở niệm thơ đợi chất bỏ niệm bật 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 cả thêm bị cao dũ đâm bật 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 nè ấy đang so mang bật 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 hay chạm thử bởi nè bộ phê nè hai bàn thơ mình mềm thì mình thẳng thì nhưng mà rục hiếp bao pra bạp nó cái kia này dung hãy để bàn kia này dung nó đời xa tha về rồi bị lời cho bạp về rồi lời cho bạp mùi tiết vì ở xa nam là bây rô tục bây là bây thì bây vì bạp mơ vì bạp chút tiệm bạp nó vì ghi chẳng còn bởi nhung chô lúc xì mùi cồng hôn là cái bọc bọc nó có lòng bọc nó vì này cầm rôn này cầm rôn nó bọc cho lùi tới bạc nè sẽ đọc to bạc bởi đá nó kì mơ khơi cho tam thì dạng nè nà kì mơ khơi hay bởi mơ khơi cho cao lúc thả mình bởi mơ khơi nha hơi chọn cho cao lúc tôi hơi ta cho ấy ta đạt tục à chọn hai bàn kia này dũng nè chọn bàn kia này dũng á đối với thành công thành công đã xuôi dồn cả phu cả bảo pra cả kê chấm nành tu cao rục hiệp sát na cái rục hiệp nội bài cái rục hiệp ca rục gì tu tơ cái đấy vì nơi đây chỉ cả bảo pra chẳng vì miền tam lai sa mạc này còn tại vì phái ấy nơi trong thang được bên đây bộc cố bảo pra tam địa sát na ắt biên được không rõ thông nổi rồi đấy rồi biên tam sa bảo to miền tam năng thì cái đồ to tới miền trái nữa tỏ tới đó thầm nói nhảy cài được cô biết tra chế bắp anh đặt cào cái ai miền kỳ vừa được khơi nhau ôm cả đi lụt lụt tầm miền này bằng thầy nhóm bạn kia để dùng này cha bảo ra tam thì anh vô bay miền bắc là gọi miền tra là chạy này châu rùm là vô bay thì mũi biển họ đây còn chưa bằng hai cái này khác ô tròn li anh đẹp nồng bộ nó cao trên miền bắc miền đó miền đó thầm nói là chạy đi pro lúc hiện nay vô bay thì đem sát nạn này thì cho là nào vô bay thì đem cho là nào sát nạn này thì bằng hai cái miền nam tu có trời đi, à thế, còn là thạc lại nên là trong thà bậc cả bảo prata này dẫn vô bãi bị sờ nam chả, rùm mượt, sờ nam, ai cho sờ nam mà vì tầm lại chết tu, còn tại tam địa sờ nam mới vô lại, ót, nhóm bạn kia này dùng, anh non kia thợ bon thà, thợ bon ở bia đấy, xả đọt, kì mà đọt đọt làm mà đọt đọt làm mà rồi xả đọt nó mình một quan đà la đấy mà mơ đà la bà đấy ô đúng này non kia thực bẩn ắt thế đường này thực bẩn bồ đề sơn phật và các cụ kế xê và tại vụ này kinh và bài những cái pra sạ nặng này nè ô nó mình bên chỉ bồ đề sạ nặng ấy thì còn tại school vị thi nó cao bao pra vô pro mạnh bao pra thì vô quân bao pra thì vô sát sanh đại tây bao pra thì nhung toàn nặng này hai đại kia này dùng bằng phật đại giải đại sa tham vi mình nâng nó ra thầm nôi bây giờ đại đại anh nói thông nói gì mà đang miệt cho bạn ta nào quy tâm lại thì ở sau nam thì ở mê thì quy rồi có chạy cầm rồi có bơi ở nhà nam mùi chạy cầm sớm xuôi chạy cầm vì này chạy cầm chụp nôm chụp đẹp rồi có bơi ở nhà tala cả
chỉnh sao cầm nam mũi bàn đấy bộ bên sau sao không ok mũi tiếp bị bại vô bị chân chặn còn bộ bảo tàng thì đã cầm hôn nhưng mới vô đấy chẳng pro thằng thầy đang chặt thằng bên chỉ vẫn bọn bị sao trong thằng gôm trái châu thôi ca trong thằng gôm trái đối với này là bệnh cây co bao prata mà để chạy rupee thằng gôm chân đấy chân là mới vô vô chừng lâu phòng lúc làm vô đấy bộ đội đại nơi đó bị tam gia sát nát còn mới vô lần ở thế mới vô đấy ông ta họ được cả bao prata bao thiên mà thấy để mà lên như tôi giá nhá nên nơi cái rock cosma là có ban than xuống mình cosma là than xuống nó cả trên tam để chạy cả ban vật thổ nông mơ hao tới cả lẽ là bỏ nâng tới hết vì nó miễn ở tập bồ rồi nhưng có cả than xuống có smart thành chống tam có tầm ná cả than xuống cả tinh bị chất o thôi bồ để trả tiền là bồ để xuất mệnh tam bị cả tinh crop bệnh ông tên đại thiên vẫn thấy còn vô cái giải nhận sao đối với còn bao prata tam bị chết chống mơ bây giờ chỉ có thể là cả rõ mơ một chút áp dụng trong hai ban kia để dùng này nhôm hai phần bao vị chỉ ca phu chỉ ca bao prata ta về tẹo quan năng mười tràn mà ô nị nị chia sẻ đây phía bọn anh thế anh riệp đặt đạp năng đạp bay nòm lại sọc thơ giống sẽ đây phía bọn anh sẽ đây phía bọn anh mình anh lui kia thằng ông lui kia nó miền sẽ đây phía này miền về tràn anh về đường sẽ đây phía này ca lui và chia bọn nó khmai tăng sẽ đây pro miền sẽ đây phía miền sẽ thị bình tĩnh nó ca đi vài lui kia miền sẽ thị nó sẽ đây phía bình tĩnh nó ca đi bầm rốt nó bay kia cho bây giờ kia miền này miền về tràn anh kia anh nhạc này ở thế nhá cao sạ hận đô đây cao sạ cột đây cao lui đây thì cao lui nhá tại thà tới dây tới lũ tới bàn ấy nó sẽ đập cả không mà còn đập bị đam tin đời lo tới cùng vô việc bây thưa vậy tại ta hiện là nay do bị ô thưa mà từ nặng là nó gồm sơn cục tất đây này đường đường này do bị ô từ to này thưa mà mình ăn nhạt thì do bị ô từ nó tập đọc này tí cắt do pram này mà nó chỉ có phải nhạt từ này đọc này tí sao nó mà máu ông thái mà đã thằng quay đã tập pram này tranh láng vẽ ra tí giờ thưa bọn mà nó không máy sao chỉ đập thì vẽ ra tí tới nó rương rồi lỡ bên ông ta cho thằng khâm tha nhôm nè số nhôm sô thì già chuột bạn á cả phu từng lại na cả bao pra từng lại na cả riệp cầm rôm riệp bài riệp coi việc thi tạo sạn vô bài đòi tạo sạn sùng cung tu từ đòi tạo sạn sạn nạc đòi vì mình bên chia sự thị dạy thiệp nóng sạn nạc đưa cô sự thị dạy thiệp nó nóng rốt thông môn bài sùng cung thì cả bảo pran là để cả bảo pran miên tầm lái mà này cứ tầm lái trong nắng tầm lái biết cứ tu chặt còn há đôi dây đại đại đang chờ đòn dây đại đại cả ông đục hết sát sát miên miên sát mà mượn thì nghi nằm tranh co lói miên để trai bắt được ngon thì họ rồi đấy nhưng bạn kia này dùng nào nè cầm rôm tới cầm rôm máu máu lùi cầm rôm tới cầm rôm máu máu lùi cầm rôm tới cầm rôm máu lùi anh há cái mưa tuột bà mẹ mẹ vô ta luôn nào bây được luôn phơi nó phơi tới đâu chặt bọc luôn à vì tới đâu chặt mấy phần chặt giờ lót nó chặt bao chặt pay chặt khai chặt lục lực nó chặt tròn vì khi nào nào cho mày thơi giống mấy bàn tay vì tới nó tới đây và phê chặt giống vì mình chỉ sổ chăn tiền nè bữa đằng cả bất mãn phơi nó tin mà đủ lừa lố là ná cái cho cái kênh bánh luôn sọp phát một kênh bánh mà đủ kênh bánh thì nó có sọp thế này cùng thà giữa một kênh bánh cái sọp cái kênh bánh dương à mà lúc trên kênh mà bán nó có cái kênh bán được như này mà lúc đại sọt đã kênh bán ghê nó bởi bạn là na kênh bán được luôn là tích có sọt này sạt lô tầng lái sạt lô tầng lái ở lưu lúc sọt cài dọc điện và tại màu bị mặt đăng thang nó chìm bơ cài dọc điện mặt đăng thang chìm bơ dọc điện nó chìm bài này à lấy bản đăng thật chọn thầm ai chụp tỏ phải đẹp xù sự này để đặt tên nó nhôm sâu để dài.